Hono Maʻiri Homa, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, tātarahapa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te tātarahapa, nō teie taupupūraʻa tā tātou. Teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I mua i teie faʻaearaʻa ʻohipa e tupu nei te pū faʻatere nō te utaraʻa, ʻua taupupū roa te tereraʻa ʻohipa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa faʻahoro pereʻoʻo nō te fenua nei, inaha ʻua faʻaʻorehia te hiʻopoʻaraʻa a vetahi mau piahi. Hitu matahiti te faʻaʻohiparaʻahia te poti tāvere ʻaito nui piti i teie mahana, ʻua tāpeʻahia tōna mau tere i muri aʻe tōna arataʻiraʻa atu i te pahi Managaza piti hepetoma i teie nei i Hitiʻa. E faʻahoperaʻa i te pae o te ture, ʻua tītauhia ʻo Oscar Manutahi Temaru i mua i te haʻavā uiui i teie poʻipoʻi nei. ʻUa uiuihia ʻōna ei ʻite nō te mau parau mataʻeraʻa i te mau popaʻa tei faʻahitihia ana i roto i te fare ʻāpoʻo rarahi i te ʻāvaʻe ʻātete 2023. Homa, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou veʻa i teie pō, tē tāmau noa ra te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū faʻatere nō te utaraʻa, te vāhi peʻapeʻa, ʻoia hoʻi, nā roto i teie faʻaearaʻa ʻohipa, mau roa te tereraʻa ʻohipa a te mau fare haʻapiʻiraʻa faʻahoro pereʻoʻo i te fenua nei, te mea e tano e tāpeʻa mai i Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, ono piahi tei tārenahia nō tā rātou tau hiʻopoʻaraʻa i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa haʻapiʻi faʻahoro pereʻoʻo. E mai te peu, ʻaita e tiʻa nō te hōroʻa i te parau faʻatiʻa, ʻaita atoʻa ia te mau piahi e tūtava i tā rātou tau hiʻopoʻaraʻa nō te faʻahororaʻa i te pereʻoʻo. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Heimanu Manutahi, niʻa i te mau hōhoʻa nā ia Bennett. Hora 7 tiʻa i teie pae poʻipoʻi nei tō teie mau piahi faʻaararaʻahia nā roto i te rāveʻa o te niuniu. E ʻaita tā rātou hiʻopoʻaraʻa ʻua faʻaʻorehia. Te mea ia e manaʻonaʻohia ra i teie mau piahi, inaha tē vai ra tei tāpapa roa mai nā Moʻorea nō teie nei hiʻopoʻaraʻa. Tōna auraʻa i teie mahana ʻua māuʻahia tō rātou taime. Nāhea mātou e haere tāniuniu atu ia rātou, nō te faʻaʻite atu, mea māmā, ʻaita tā tātou permis i teie mahana, nō te mea e grève, te hopeʻaraʻa, riri mai rātou ia mātou. Teie nei, tuʻu teie moni ra i mua. ʻAita e fifi, nehenehe e tuʻu ia rātou teie moni ra i mua. Terā rā, te mea nei tō rātou, e fāriʻi ānei tō rātou patron, vaiiho te reira mahana nō passer tā rātou permis. I te reo o te faʻatere e tiʻaʻau nei te pū nō te utaraʻa, tē ʻimihia ra te rāveʻa e ʻeiaha te mau tereraʻa ʻohipa nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau piahi e tītau ra i tā rātou nei parau ʻahororaʻa pereʻoʻo ʻia taupupū. Sur les examens du permis de conduire, le ʻAita te mau hiʻopoʻaraʻa faʻahoro pereʻoʻo e te tītauraʻa i te mau tāreta code i mau i roto i te tahi mau pū ʻua faʻaʻorehia. ʻUa fāfā mātou i te mau pū faʻahororaʻa pereʻoʻo nō te tūraʻi i te mau tau hiʻopoʻaraʻa, e ʻia hiʻo faʻahouhia te reira. Pour se présenter aux examens prochainement. Tei pāpū, tē tiʻaturi ra te mau fare haʻapiʻiraʻa faʻahoro pereʻoʻo nō te fenua nei, e matara teie faʻaearaʻa ʻohipa i teie iho ā hepetoma nei. Nō teie rā taime, tē tāmau noa ra te mau hora haʻapiʻiraʻa i te tāreta purōmu, ʻoia hoʻi te code de la route, ʻa tīaʻi noa atu ai e aha te parau ʻāpī nō teie faʻaearaʻa ʻohipa. Terā i mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei i roto i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo, ʻua faʻahiti te faʻatere hau nō te ʻohipa Vanina Corolla i te mau rāveʻa tei matara mai nā roto i te mau fārereiraʻa o tei tupu i roto i tāna faʻatereraʻa hau, e te mau tiʻa ʻaupūpū pāruru i te mau rave ʻohipa a te faʻatere nō te utaraʻa, te CSTPFO, i faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻua tuʻuhia na te hōʻē parau faʻaau mātāmua roa o tei ʻore i tūʻati i te manaʻo o te mau pupu. ʻUa faʻatae te ʻaupūpū i tāna aniraʻa nō te moni taʻa ʻē, mā te ani e 445 mirioni farāne, ʻaita rā te reira e fāriʻihia ra i te hau fenua. Teie te manaʻo o Vanina Corolla, o te faʻatere hau ia nō te ʻohipa, o tei haʻapāpū i tōna tiʻaraʻa ia Rarahau Mahaʻa e ʻo Emma Mathieu. Te fifi e toe ra i teie mahana, teie tā rātou hiaʻai ʻia faʻataʻahia te tahi moni hau nō te, nā hea parau na, ʻia ʻite mai paʻi ia te hau fenua i te fifi tā rātou e ora ra i roto tō rātou ʻohipa, e tē ani mai ra rātou ʻia haʻafaufaʻahia terā mau fifi e ʻia ʻaufauhia te tahi moni hau nō te ʻiteraʻa i teie mau fifi tā rātou e ora ra. E nō reira, e faʻataehia teie nei tumu parau i mua i te hau fenua i teie nei mahana toru, nō te tuatāpaparaʻa i tā rātou aniraʻa, e ʻere noa rātou teie e ani mai ra, tē vai atu ra te tahi mau pū ʻohipa e ani mai ra i teie nei nō tātou poro ISS, e tītauhia e tuatāpapa e te faʻatereraʻa o te fenua, ʻia tūʻati, ʻia ʻaifāito te mau pāhonoraʻa a te hau fenua i mua i te mau aniraʻa. Faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te utaraʻa, nā niʻa rā i te moana, tē peʻapeʻa nei te mau ʻona e poroʻi mai nei i te mau taoʻa nō te ara mai, inaha hoʻi i muri aʻe hitu matahiti te faʻaʻohiparaʻahia te pahi tāvere. ʻAito nui piti, ʻua tāpeʻahia tōna mau tere, i teie mahana tē ʻimi nei te uāhu nō Papeʻete i te tahi atu rāveʻa nō te ʻaitārahu mai i te hōʻē pahi, mea tītauhia hoʻi teie mau poti tāvere nō te ʻāpeʻe i te mau pahi rarahi hoʻi rā ʻo tē uta mai nei i te mau ʻāfata ʻāuri nō te ara mai. Teie mai rā te pūʻohuraʻa a Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. ʻAita anaʻe e poti tāvere, ʻaita atoʻa ia te mau ʻāfata ʻāuri e tīpae faʻahou mai i te fenua. ʻA piti atu rā pahi ʻāuri tei ʻore i tomo mai. Pāpū mai te ʻoia ia te fifi, nō te haʻatomoraʻa mai te mau pahi e 200, 300 mētera. Nō te faʻaō mai ia rātou, nō te tāpiri nei te uāhu. Pāpū mai te ʻoia ia e tē vai ra hōʻē poti tāvere tō mātou, poti huti, ʻo tei fifi, ʻua tiʻa ia mātou e tārahu teie mau manuā tā te nuʻu, nō te ʻāpeʻeraʻa i teie poti tāvere tō mātou te toe ra. ʻUa niuniu atu te uāhu i te fenua ʻAuteraria, ʻaita e poti tārahu tā rātou. Niuniu atoʻa i tō Taratoni e piti poti e toe ra. Hōʻē tā te uāhu e tāuʻaparau nei nō te haʻamau te tahi tārahuraʻa pahi, ʻa tahi nei huru fifi ʻa roʻohia ai e rātou. 60 matahiti teie nei. Pāhono mai rātou tē vai ra, teie nei tei roto nō mātou tāuʻaraʻa parau, ʻua ʻē rātou, tei roto rā mātou te haʻapāpūraʻa, e aha nei te moni, e aha te moni tārahuraʻa, e te roaraʻa te taime tā mātou e ʻōpua ra tārahu te poti tāvere, e ono ʻāvaʻe, hau atu paha. ʻAita anaʻe teie poti tāvere tā mātou e oti e ono ʻāvaʻe, e ture atu ā mātou te tārahuraʻa. Tē tītorotoro nei te uāhu nō Papeʻete te tumu i iri ai te pahi i te pō i niʻa i te aʻau nō Tiʻarei. I te 6 nō Novema e tāraʻihia te ʻaito nui piti nō te tahi mau hiʻopoʻaraʻa. ʻUa faʻaotihia e te uāhu, e tātaro mai teie mātini roro uira. ʻOia nāna e haruharu pauroa mai te mau tereraʻa pahi, nō te faʻaruʻeraʻa mai te hoʻiraʻa i te uāhu. Nāna e haruharu pauroa teie mau taime, te mau hora, te mau miniti, i tere ai te poti tāvere tō mātou. E terā ia tumu mātou i ʻite ai nō te hiʻopoʻaraʻa mai te ʻohipa i tupu. Hape ānei i roto i te faʻahororaʻa a te tāpena, ʻaore rā hape i te pae mātini roro uira. ʻĀvaʻe Novema e tāpae mai ai te pahi tāvere nā Taratoni, mai te peu e manuia te ʻāparauraʻa a te uāhu nō Papeʻete e te fenua nō Taratoni. Faʻaea noa tātou i te uāhu nō te tahi parau poto, te uiui noa ra paha tō manaʻo, e aha te parau o teie fare fāriʻiraʻa i te mau pahi utaraʻa rātere i Vaiʻete aʻe ra, ʻua hope tōna paturaʻa i te reo o te faʻatere nō te uāhu ia Jean-Paul Lecaille, e riro ʻoia i te fāriʻi i te mau tāviri o teie fare tahua, te vāhi tano e tāpeʻa mai 2 miria farāni te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie paturaʻa, e nō teie taime, ʻaita i faʻaarahia te taiʻo mahana nō te ʻāvariraʻa. ʻUa tiʻa faʻahou mai ʻo Oscar Temaru i mua i te haʻavā uiui i teie poʻipoʻi nei, parihia rā ʻōna i te faʻahitiraʻa i te tahi mau parau mataʻeraʻa i te mau popaʻā, mau parau o tāna i faʻahiti i roto i te rururaʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te 24 nō ʻAtopa nō te matahiti maʻiri aʻe nei. Rururaʻa o tei ʻāmuina i te mau hau ʻāmui, tei pāpū ʻaita ʻoia i tuʻuhia raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, ʻua fāriʻihia rā ʻōna i niʻa i te tiʻaraʻa ʻite, mai tā Esther Parot-Cordette haʻapāpū mai ia tātou. Je vais m'exprimer en français. Mea nā roto i te reo farāni tō Oscar Temaru faʻahitiraʻa i te mau parau faʻahapahia i te mea teiaha i niʻa i te taʻata farāni i te 24 nō ʻAtopa ra. La semaine dernière, j'avais un rendez-vous chez un toubib. Et à l'orée de mes 80 ans, c'est la première fois que je vois ça dans ma vie. Pendant près de 2 heures, il y a eu un défilé de gens qui venaient voir le médecin. J'étais surpris. Que des métropolitains. Mais si cette vague va nous noyer, ce changement démographique, qu'est-ce qu'on fait pour arrêter ça ? C'est l'invasion de notre pays que je crains. Nā Édouard Fritch i faʻatae i te mau parau i mua i te ture i te ʻāvaʻe nō Tetemara. ʻIriti atu ra i te mea paha ʻaita ʻoia i tae mai i teie rururaʻa. Nā te auaha ture i faʻatae roa i mua i te mau haʻavā uiui. Nō te mau parau tā i parau, ʻaita i terā hōʻē vāhi E fifi e tupu te peʻapeʻa. I te tiripuna i teie poʻipoʻi nei, ʻāfa hora nā mua aʻe tō Oscar Temaru tāpaeraʻa mai i tāna tītauraʻa faʻahepohia e piti haʻavā uiui. Nā rāua e faʻaoti, e horo ānei te peretiteni nō te pupu tiʻamā i mua i te tiripuna faʻautuʻa nō te mau parau mataʻēraʻa nūnaʻa o tāna i faʻahiti na. 2 hora i muri mai, ʻua tuʻuhia ʻo Oscar Temaru, raro aʻe i te tiʻaraʻa taʻata ʻite ʻāpeʻehia. E ʻua hōroʻahia mai terā tiʻaraʻa tōna e témoin assisté, te auraʻa ra, e haere na ʻoe i niʻa i te tiʻaraʻa témoin assisté, ʻaita ia e horohia ʻo Oscar, ʻaita ʻo Oscar e tiʻa mai, e moʻa mai i te tiripuna, e nō teie mau parau tāna e parau, terā te mea pāpū maitaʻi. Tē ʻite ra te taʻata ra, e hia tauatini taʻata e ʻite noa ra, e hia tauatini taʻata hōʻē ā manaʻo, ʻaita rā e parau ra. Ia ʻoe atu e nehenehe māmū e parau, ʻaita e tano. ʻAita te peretiteni nō te tāvini huiraʻatira i tuʻuhia raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. Hiʻopoʻaraʻa a te ture e faʻaruruhia ra i te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, Ronnie Teriipaia, e te mero māʻiti Mitema Tapati, nō te mau parau mataʻēraʻa nūnaʻa o tā rāua i faʻahiti na. Teie rā, nehenehe teie tiʻaraʻa i te ʻāpeʻehia i te taui. ʻAita rātou nehenehe e haere roa i roto i te porotita. Nō te mea, e ʻere terā tō rātou tiʻaraʻa. E ʻāvaʻe nō rātou, ʻua tāpaʻo nō rātou, mau parau parauhia. I te reo o te pāruru Stanley Cross, nehenehe tā te auaha ture e horo i teie faʻaotiraʻa a te mau haʻavā uiui. E nuʻu atu ā te mau tītorotororaʻa i mua. E i te pae noa o te ture, ʻua faʻautuʻa te tiripuna i te hōʻē metua tāne e tāna mau tamariʻi e toru nō te ʻohipa tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero ice i te ʻāvaʻe ʻātete i maʻiri i 10 tiʻahapa Tumupaka, e piti terā māʻa ice tei haruhia mai e te mau mūtoʻi farāni i tō rātou nohoraʻa i te ʻoire nō Papara, e au ra ē i te mau hepetoma atoʻa pinepine teie ʻutuāfare i te hoʻo mai te rāʻau taʻero ice nō te tāpihoʻoraʻa. ʻUa faʻautuʻa te tiripuna ia rātou mai te 6 ʻāvaʻe tae atu i te 2 matahiti e te ʻāfa nō te metua tāne hoʻi ra, tītau atoʻahia rātou e ʻaufau i te hōʻē utuʻa moni mai te 100 tae atu i te 300 tauatini farāni. Nā hea i te faʻaʻōhie i te rapaʻau i te mau pehu a te mau ʻoire taʻa ʻē atu ia Faʻaʻā, e tuhaʻa ʻohipa teie o tei pūpūhia i roto i te Taiete Fenua mā, ʻua tuatāpapahia teie faʻanahoraʻa i roto i te hōʻē tōmite arataʻi i rotopū i te hau fenua, te ʻoire e te mau taiete, te taiete tītiʻaraʻa pehu, te faʻahoʻi teie mana i roto i te rima o te mau ʻoire, Rarahau Mahaʻa e Māmā Atu e te mau haʻapāpūraʻa. Tuatāpaparaʻa teie e ō i roto i te ʻōpuaraʻa nō te pāruru i te Aruta i Mareva, ʻua hinaʻaro te hau fenua nā roto i te rāveʻa tauturu i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire i te rapaʻauraʻa i te mau pehu, tei roto noa teie tōmite i te tuatāpaparaʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa e amohia ra i te mau ʻoire, te piti o te tuhaʻa e fārerei i te mau tāvana e te faʻatere o te Taiete Fenua mā nō te ʻimi ʻāmui i te rāveʻa ʻia faʻaʻōhiehia teie ʻōpuaraʻa, haʻapāpūhia i te ʻōmuaraʻa nō te matahiti 2025. La problématique est globale, vu que E tītauhia teie tuatāpaparaʻa faʻanahohia nō te fenua i te mau motu atoʻa, e ʻere nō Tahiti anaʻe. Rave rahi mau ʻōpuaraʻa pēneiaʻe ʻia faʻahoʻi roa teie mau pehu i Tahiti nei nō te tanu atu i roto i te repo, ʻaore rā te rāveʻa hopeʻa ʻia faʻatupu i te tahi atu ā mau pū rapaʻauraʻa i roto i te mau motu taʻa ʻē, nō te faʻaʻaʻano atu i te vāhi faʻaruʻeraʻa pehu nō te mau taʻamotu. I roto i te ʻoire nō Punaʻauia, mea fifi roa teie tumu parau, inaha e hopoiʻa rahi teie o tā te mau ʻoire e amo nei, inaha hoʻi. Tītauhia tātou e ʻimi i te rāveʻa ʻia māmā riʻi mai te hopoiʻa, nō te mea tē vai ra te papa ture e parauhia CGCT, ʻo tē arataʻi nei i te mau ʻoire, tē faʻahepo nei i te mau ʻoire, ʻia faʻaitoihia te moni haʻamāuʻaraʻa e te moni e ō mai i roto i te ʻāfata, nō te parau nō te pehu, te auraʻa ra, nā te huiraʻatira, ʻaore rā te mau taiete i roto i te hōʻē ʻoire, e ʻaufau i te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa. E tae mai i teie mahana, ʻaita vau e manaʻo ē tē vai ra te ʻoire ʻua tāpae i te reira faito. Moni rahi, e tē vai ra te moni mai roto mai te ʻāfata a te ʻoire, ʻo tē faʻaōhie i roto i teie mau pū tā tātou e tiʻaʻau nei i teie mau pehu, nō te faʻaʻaifāitoraʻa. ʻA tīaʻi noa atu ai te tāpura faufaʻa a te hau fenua e tuʻuhia i roto i te rapaʻauraʻa te pehu a te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire, 50,000 tane pehu e ʻohihia nei i te matahiti, 45,000 tane i niʻa ia Tahiti taʻatoʻa, tē ferurihia ra te parau nō te tāninaraʻa i te mau pehu, ʻaore rā e parau nō te hunaraʻa i raro i te repo. Te tahi atu tumu parau nā tātou, ʻua ʻite ānei ʻoutou i teie rāveʻa ʻāpī nō te paturaʻa piʻihia a te Fibrobar, e taoʻa faʻahiahia i te paʻari mau, māmā atoʻa tōna moni hoʻo, te tahi hiʻoraʻa i Tanata, 10 matahiti i te faʻaʻohiparaʻahia teie taoʻa, e ʻua haʻamata atoʻa i ō tātou nei, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Andy Ebb. Teie te ʻauri monoraʻa i te ʻauri tīmā, 85% e taoʻa ʻārahu polyester, e 15% e tāpiri époxy. Rāveʻa ʻōhie e te paʻari nō te mau paturaʻa, e mea māmā atoʻa nō te pūtē. C'est l'évolution, c'est un souci en moins. ʻUa nuʻu te tau, ʻaita e haʻafifiraʻa faʻahou nō te mea ʻaita e tūtae ʻauri faʻahou. Te auraʻa, ʻaita te tīmā e paʻari faʻahou. ʻUa ʻite tātou nā te tūtae ʻauri e haʻapaʻari i te tīmā nā roto mai. Hitu matahiti i muri mai, nō reira, mea tano aʻe te Fibrobar. Fibrobar, c'est la solution. E rāveʻa pāpū te Fibrobar nō te patu i te mau huru ʻōpuaraʻa atoʻa, mai te ʻēʻa turu, te mau ʻāuʻa iʻa, ʻaore ia te mau tafare nō te faʻaʻapu vanira, e te mau nohoraʻa atoʻa. Il a été testé dans les labos. ʻUa tāmatamatahia ʻōna i roto i te mau pū hiʻopoʻaraʻa i te fenua Tanata nō te faito i tōna paʻari, e mea māmā roa ʻōna. ʻŌhie ia nō te mau rave ʻohipa, e mea tano roa nō te mau paturaʻa i te fenua nei. C'est l'idéal. I au te mau faʻatureraʻa a te hau fenua, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi te mau materia atoʻa e poroʻihia mai nā te ara. Ça peut être approprié quand même sur Te vāhi faʻahiahia o teie materia, ʻaita ʻōna e tūtae ʻauri. E pēnei aʻe, tītauhia te tahi mau hiʻopoʻaraʻa o te tīmā i roto i te miti, e viʻiviʻi ānei. I tāʻu hiʻoraʻa, ʻaita e fifi. Pas de problématique à ce niveau-là. I te pae Tuamotu, ʻua faʻaʻohipa ʻo Michael Teuira i teie mau ʻauri Fibrobar, ʻua patu i te hōʻē ʻāuʻa pārururaʻa i tōna fenua i te miti i Fakarava. Moi, j'ai besoin de solide pour mon mur parce que mine de rien. ʻUa hinaʻaro vau e haʻapaʻari maitaʻi i tāʻu paturaʻa, e ʻua ʻite tātou e tūtae ʻauri i te ʻauri, e nāna e haʻaparari i te tīmā o te paturaʻa. Teie materia, ʻaita ʻōna e tūtae ʻauri, e tāpeʻa maoro ʻōna. Mea tano pāpū roa nō te mau motu. Clairement, pour les îles, c'est l'idéal, hein. E materia faʻahiahia roa teie, mea paʻari, e mea tāpeʻa maoro, e ʻua tano maitaʻi tōna faʻaʻohiparaʻa nō te fenua nei. Terā faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, te tahi tumu parau hopeʻa i te pae o te pārururaʻa, nō teie pō hiʻo mai tātou i teie pū a te mau mūtoʻi a te hau, te tōroʻa hoʻi rā e mauhia nei e teie mau mūtoʻi, e 206 o rātou e 110 mūtoʻi turu, e ʻia ʻore hoʻi rātou ʻia hahi i niʻa i te vāhi e tonohia ra e rātou, e faʻaineineraʻa tītauhia, te tahi faʻaineineraʻa pāpū, e te tahi faʻaineineraʻa tāmau, haʻapāpūraʻa Mataiho Rei, Sam Teinaore. Non, vous comprenez pas. J'ai mal, vous comprenez pas, j'ai mal. Nāhea ʻia tāmau i teie pupuhi tauiraʻa ʻia au i te mau ture pārururaʻa, āfea e nehenehe e faʻaʻohipa i taua mauhaʻa, te faʻatureraʻa, te haʻapiʻiraʻa ia teie tā te mau piahi o te tōroʻa mono mūtoʻi farāni e fānaʻo nei. Mai te 3 tae atu i te 7 mētera, te ātearaʻa ia i rotopū i te mūtoʻi i te taʻata pupuhihia. E tei niʻa i te 50% vōta tōna faito pūai. On va retarder. E faʻataime mātou i teie faʻaʻohiparaʻa nō te mea te fā, ʻoia hoʻi ʻia haʻamou i te ʻenemi, mā te tāuʻa parau noa, ʻaita e nehenehe e faʻaʻohipa roa i te pupuhi, e mea au aʻe nā reira, terā rā, e ʻere mai te reira te mau taime atoʻa. Ben, on peut pas régler toutes les situations rien qu'en discutant. Te taʻata ʻiʻino ānei, te taʻero ʻava, te taʻata e hinaʻaro e haʻapohe roa iāna. Te fā, ʻia haʻapaʻari i te mau ʻite nā roto i teie mau haʻotiraʻa. ʻAita mātou e ʻite te ʻohipa e riro i te tupu. Te fā nō mātou e haʻapiʻi ʻia ʻore te mau hape tā mātou e rave nei i ʻō nei, ʻia tupu atu i rāpae. E ʻere roa teie i te taoʻa haʻuti, ʻaita e faʻaʻohipa noa i te mau taime atoʻa. À tout moment, à n'importe quel moment. E faʻaʻohipa i te pupuhi, i te taime noa e faʻarirohia i te taʻata i mua ia mātou, ei taʻata ataata. Haʻapiʻiraʻa atoʻa nāhea ʻia haʻamou i te hōʻē tauʻaparauraʻa nō te tāmarū i te fifi, ʻia ʻore e faʻaʻohipa i te mau huru pupuhi atoʻa. Nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa tā mātou e rave, e tītauhia ʻia faʻatupu i te hōʻē tauʻaparauraʻa, noa atu e fifi rahi, e mea au aʻe ʻia paraparau i te taʻata fifi, nō te tāmarū i tōna riri. Pēnei aʻe, nā reira e ʻape ai te tahi ʻati rahi roa aʻe. Tei pāpū e mauhaʻa ataata teie. Te tiʻa e faʻaʻohipa maitaʻi, te auraʻa nā mua roa e faʻaʻohipa roa i teie pupuhi, teie te tahi rāveʻa hopeʻa roa nā te mau mūtoʻi, nō te ārai i te fifi. Terā, i faʻaroʻo aʻenei tātou i te reo o tō mātou pāpaʻi veʻa ia Herehau Teariki. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, nō ʻō nei rā, fārerei ā tātou ananahi pō, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa i teie pō, e pārahi ana, ananahi, tātou e fārerei faʻahou ai. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.